Gulugwi burugwi rohorkha hwnkhe yang hwnkhe a manjago. A Bidhan Sabha o borok hwnkhe a gulugwi rohornai. Chwng manai hwnkhe ponchayat o phai chwng mannai, abo chini wngkok wngnai. Abo borokni samung wngnai. Chwng jori sorkaro kwrwi hwnkhe. Karon chini birodhi dol, birodhi dolni neta wngnai chini dolni. Tini Congress hai jatiyo party, CPM hai jatiyo party, je party oro 25 bosor, 25 bosor lagatar sason khlaijakha, sei party no mechenwi chwng tini second o phaikha. Tripura o second largest party wngwi phaikha. Tamkhe sombhob wngkha chini Tiprasarokni thansani bagwi nai. Haini bagwi chwng abo bwkha thwiyangna nangnai. Chwng tabuk ADC o bo chwng power o tongkho, oro bo chini songkha tongo, jothesto tongo. Chwng tabuk power o thana nangwi bo chini bubagrani uporo bisas thani kebo kebo naio chini dolni bisingo bo, chini dolni bisingo bo chwng power o thangwi hinai montri wngkha hwnkhe chini borokni bagwi jothesto develop khlai manai hinwi nai hwnwi jukti rwnai bo tongo, chini buddhijibi rok tongo, chini party ni bisingo bo abo hai borok tongo jukti rwnai phairok. Hai phano chwng sanani muchungo chwng sio otit obhigotani theke chwng tabuk jodino tumungno chwng kuno chukti sara, kuno demand sara, kuno rwnani hinwi gosiyaui chwng jodi montri sobha o achugwi thangkha hinkhe chwng o IPFT rok tonjakma hai kheno tonjak thangnai. Sei IPFT rok sara BJP sorkaro phai manglak khamu, borokni puilano dos wngjak, borok jokhon alliance wngo, seat baga bagi khlai vote bachalaio, aphuru no borok disturb khlai phiyokha, karon borok noita jaga bachaui atta kwplai wngkha, hai phano BJP, IPFT sarao bo sorkaro phai paikha, 36 ta manwi nai. Chwng 20 ta ST seat ni bere chwng aphuru IPFT jodi 18 theke 19 ta hai khe bo 20 ta mai khe 16 ta phano bachakha hinkhe, 16 ta no pass wngkha hinkhe BJP saichung saichung sorkar khlai ma wngkha kamo. IPFT rokni kaisa demand no phano rwnani badhyo wngkha mo. Tini Tripura land manya phano chini je borok rokni 36,000 je backlog chakri kwlaijak tongmani, a chakri no phan ri rwnai, ADC no phan tei kisa rwnai, ADC o tei kisa kwbang department rwnai, Shakti Bari ri rwnai, direct phan rwnai hinwi phano ba gosi kamo, chwng a sujuk ya harikha. Haini bagwi bubagra taklai kunu national party bai chukti khlaiyaui no chwngno twiphai phaikha, tabuk bo bubagra bar bar hungkar rwnai chirikhogwi sai tongo. Sei bubagra sai tongo, chwngno likhito riyasa, kuno ekta riyasa, chwng thangya, chwng thangya. Kintu rwnani bo BJP rok bo tabuk thor thor kwlaijak, karon borokni 32 ta, 32 ta ni bere borokni bo chief minister seklaimani, borokni bo chief minister seklaijak, borokni bo montri maya wngwi seklaijak. Karon chwng jotono naidi, tini agini montri kwcham rok montri manliya, borok je kuno somoyo bidroho wngwi mano. A jaga BJP rok tamo khlai janai, haini bagwino borok technically Tipra Mothani support naio. Tipra Mothani support nakha hinkhe BJP ni jodi, jodio soi sat jona MLA bidroho wngwi thangbo, Tipra Mothani support bai jate sorkar tiki thangnaijak. Ar jodi Tipra Motha BJP no support khlai tongkha khe, o soi sat jona bidroho khlainai bo borok bo khlai rakya. Wngnani bagwi nai borok tabuk chaitogwi tongo. O chaitokma jagano chini bubagra saimani thangkha. O bubagra o jagano bo chini o chukti no bo chini je manthai no bo o jaga chwng twlangwi thana nangnai. O jaga chwng dojjo khe snayu lorai. Chwng bisingtwi lorai ma khlainai, kwrak chwng a jaga luk phunukjagwi wnglak, chwng a jaga wngkojagwi wnglak. Karon chini public rokno tabuk bad rwdi, tabuk luk phunukjaknai hwnkha khe MDC, MLA rokno se borok luk phunuknai. MDC, MLA rokno bo luk phunuknai, nono hai montri rwano, nono hai rwno hwnwi. Abono chini bisas tongo, bubagrani bisas tongo. Tukurinai khum kanwi tonjakma hai wnglak. Punjua khe mone khlaio, tukurui painai khum kanajak hwnkhe ani malik ba maya khlai hwnwi. Morano boli rwna bagwi se. Boli rwna bagwi se tukurui akurui maya khlainai khum ala kanwi thalang nango. Chini o Tiprasa MLA rokno bo jodi hani nono montri rwano, buino escort gari khungnwi rwkhe nono khungtham rwano, nini nogo sepi puilan mwnwkjakno, kunu wngya, sabai manya, phari. Nini bihik bwsani theke arambo khlai nokra nukuru chakiri rw nini te jodi thangkha hwnkha khe, thangkha hwnkhe bobo a khumala kanajakma haino wngwi sinai. Waisano boli khe bakra. Haini bagwi chini aro omo hai kwrwi punjua kwrwi. To tabuk chini Jiten babu chwngno tobo yabrwi khlai.